יום חמישי פרשת וירא, ט ו מרחשוון תשפ ב, די שיעור ווערט געדענקט לעילוי נשמת רבי יעקב שמואל בן רבי אלטר אהרן, נתנדב געווארן דורך משפחת פרייליך, די שיעור איז אויך נתנדב געווארן דורך ידידינו רבי יוחנן דרוק לרגל יכנס בנו חיים שלמה צו לייגן תפילין, דער אייבערשטער זאל העלפן זען אסאך אידישע נחת. מ'רעדט וועגן מעביר סדרה זיין, איז דא נאך א גרויסע חלק ווען מ'איז עוסק אין די סוגיא פון מעביר זיין דעם סדרה, אז עס שטייט פון די מקובלים און די צדיקים האבן אונז אויסגעלערנט ווי אזוי מען זאל עס פרובירן טון למעשה, אז ווען מען איז מעביר סדרה זענען אונז זיך מכין אויף שבת. ס'איז נישט נאר אז ס'איז דא א גרויסע ענין פון לערנען תורה שבכתב און האבן די אלע ענינים וואס איז דא אין תורה שבכתב, זיך עוסק זיין זיין א ערליכע איד, לערנען חומש רשי, נאר ס'איז דא א גרויסע חלק פון דעם סוגיא וואס הייסט אז דאס איז מכין דער מענטש פאר שבת. ס'איז דא אין די באוואוסטע סידור רב שבתי וואס איז וואס מען האט געדאווענט, שטייט דארטן די ענינים וואס איז נוגע פון קבלה, שטייט דארטן אז פרייטאג אינדערפרי נאך שחרית זאל מען לערנען שנים מקרא ואחד תרגום כל הסדר, ועל ידי קריאה זו ישאר בך הארה, ס'גייט אריין א הארה פון תוספת פון די נשמה יתירה. דו גרייסט זיך צו זאלסט האבן דעם נשמה יתירה פאר שבת מיט דעם וואס דו ביסט מעביר סדרה. און אין די ספר עבודת הקודש פון די חידא איז איז די חידא זייער מרחיב אין דעם, אבער די חידא זאגט עס נאך מער אויף די גאנצע וואך, די חידא דארטן רעדט וועגן לערנען חק, וואס דארטן קומט אויס אז מען לערנט יעדן טאג אזוי ביז שני ביז שלישי, יעדן טאג לערנט מען פון דעם שנים מקרא ואחד תרגום, שטייט פון די חידא אז מען זאל אינזינען האבן בקריאת הפסוקים פון שנים מקרא ואחד תרגום וואס איז מסודר אין חק זונטאג, אז מען זאל לאזן א הארה פון תוספת נשמה יתירה פון די פריערדיגע שבת, מאנטאג פון די פריערדיגע שבת תוספת רוח, און דינסטאג תוספת נפש פון די פריערדיגע שבת, און מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג גרייט מען זיך צו. אז מען זאל קענען מקבל זיין דעם נפש יתירה, די רוח יתירה, די נשמה יתירה, און אזוי גרייט זיך א מענטש צו, אז ער איז גרייט אז ער זאל קענען מקבל זיין דעם אור פון שבת. די מעביר זיין דעם סדרה, ווי גוט מען טוט דאס, וויפיל מען לייגט אריין השקעה אין דעם, זאלסטו וויסן, ס'איז דא נאך א חלק, דו גרייסט זיך יעצט אויף שבת קודש. און אפילו אינמיטן וואך, דאס הייסט אין די סידור רב שבתי איז נאר פרייטאג, אזוי ווי פרייטאג זאל מען לערנען מעביר זיין דעם גאנצן סדרה, און מ'איז מקבל א תוספת נשמה יתירה, מען גרייט זיך צו, אבער דער חידא ברענגט עס אז אפילו אינמיטן וואך, א איד האט מיר דערציילט אז דער קדושת יום טוב, ער האט נישט געוואלט ענטפערן קיין תשובות פאר מענטשן אינמיטן וואך, ביז נאכן איבערזאגן, ליינען די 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 חק, ליינען, לערנען, נעמען דעם אור וואס איז דא אין די שנים מקרא ואחד תרגום, די פסוקים, צו פון שני ביז שלישי, צו פון שלישי ביז רביעי, ביז ער האט נישט געזאגט די פסוקים, ביז ער האט נישט מעביר סדרה געווען, האט ער נישט געוואלט ענטפערן שאלות א מענטש, ער האט געוואלט קענען ענטפערן אזוי ווי מיט דעם נשמה יתירה, ער זאל באקומען דעם אור, דעם ליכטיגקייט וואס קומט אין די תורה, על כל פנים ס'איז א ס'איז א הכנה אויף שבת. און ס'שטייט אפילו אין די מקובלים אז דאס איז איינע פון די גרויסע סיבות פארוואס ס'איז דא א ענין אז פרייטאג זאל מען איבערגיין דעם גאנצן פרשה מראשו ועד סופו און נישט אויסרעדן, כידוע אז ס'איז דא א גרויסע ענין אז מ'זאל נישט אויסרעדן, מ'האט עס דערמאנט אנהייב ווען מ'האט אנגעהויבן די ענין פון מעביר סדרה זיין אז מ'זאל נישט מען זאל נישט גיין כאילו נאר אויף דעם און צוליב דעם נישט מעביר סדרה זיין, און ס'איז דא א גרויסע ענין, נישט נאר א ענין נאר די עיקר דבר איז אז מען זאל עס לערנען דורך די וואך און פארשטיין וואס די זאכן זענען, לערנען מיט רשי גוט פארשטיין, אבער צו דעם דארף מען וויסן אז ס'איז דא א גרויסע ענין אז פרייטאג זאל מען לערנען די גאנצע, זאל מען אזוי ווי זאגן שנים מקרא ואחד תרגום, די גאנצע פון אנהייב ביזן סוף ולא להפסיק כלל, זייער אסאך צדיקים ברענגען דאס, און ס'שטייט. סיי די כף החיים ברענגט דאס אין סימן רפ"ה, סיי די ראשית חכמה ברענגט דאס, אז מען זאל נישט מפסיק זיין בעת קריאת שנים מקרא ואחד תרגום בשום שיחה אפילו בדברי תורה, און דאס האט צו טון מיט דעם נשמה יתירה וואס דו ברענגסט זיך. דאס הייסט, ווען דו לערנסט פרייטאג, איז נישט נאר דו לערנסט יעצט, נאר יעצט טוסטו נאך א זאך, דו גרייסט זיך יעצט אויף שבת. איז דער ענין קומט ארויס זייער גוט על פי קבלה אז מען זאל נישט אויסרעדן, און ס'איז ס'דארף זיין זייער שטארק דער ענין אז מען זאל עס טון די גאנצע פרשה. יא, על כל פנים איז דא, מיר פרובירן יעצט בעיקר אריינגיין. אין דעם זאך אז מען זאל פארשטיין וואס דאס מיינט אז מעביר סדרה זיין גרייט דיר צו אויף שבת, מען זאל פארשטיין וואס דאס מיינט אביסעלע מער, און מען זאל עס קענען וויסן וואס קען מען טון למעשה אויף דעם, עס זאל זיין נוגע פאר יעדע איד. איז אפילו פאר מען גייט צו עניינים, וועלכע איד וויל נישט טון עפעס אז ער זאל האבן א בעסערע שבת? די שבת זאל אויסקוקן בעסער, מען קען דאך אזויפיל מרגיש זיין בשבת, און ס'איז דא אסאך זאכן וואס די ספרים זאגן אונז וואס צו טון, עצות, עניינים, איז איינע פון די שטארקע עניינים איז אז א איד זאל זיך מכין זיין צו שבת דורכ'ן מעביר סדרה זיין. אינטערעסאנט, היינט איז די יארצייט פון חזון איש, דער חזון איש האט זיך געפירט אז שבת פאר'ן דאווענען האט ער מעביר סדרה געווען. די גאנצע פרשה שבת פארן דאווענען, די עילויאישקייט פון חזון איש וואס די חזון איש וואלט געקענט טון אין א שבת פארן דאווענען, ס'איז געווען צדיקים וואס האבן עוסק געווען דער סארט לימוד, אנדערע סארט לימוד, דווקא לערנען גמרא תוספות, אסאך זאכן, דאס זאגן תהילים פארן דאווענען, חזון איש האט מעביר סדרה געווען פארן דאווענען, די קאלשיצער רב האט אויך אזוי געטון. קאלשיצער רב האט יעדן פארן דאווענען שבת אינדערפרי דעמאלטס האט ער מעביר סדרה געווען, אבער ווען מען זוכט ווען מען רעדט וויל מאכן א שיעור ווען איז די זמן צו מעביר סדרה זיין, קען מען מאכן א גאנצע שיעור כדי אז יעדער מענטש זאל זיך טרעפן, דער צדיק האט עס געטון שבת אינדערפרי און דער שבת געווען פרייטאג צונאכטס, אן אנדערע צדיק האט עס געטון געזאגט חק, און גאר אסאך די אלע ספרים ברענגען וועגן פרייטאג דווקא אינדערפרי מיט מיט רבינו תם'ס תפילין, און פרייטאג נאכמיטאג מחצות פאר די מקווה נאך די מקווה. קען מאכן א גאנצע שיעור און זאגן 25 שיטות ווען איז די זמן צו מעביר סדרה זיין. איך מיין ס'איז דא אן הלכה אז מ'דארף צוענדיגן ביז די ביז די ביז די סעודה מיט דאס אז מ'רעדט וועגן די ענין. אבער דער שיעור איז נישט געבויט אויף דעם צו זאגן ידיעות פון וועלכע צדיק האט מעביר סדרה געווען ווען. דער שיעור איז מ'זאל האבן דעם בליק און זען אז ס'שטייט אין אסאך ספרים אז די מעביר סדרה זיין איז א הכנה אויף שבת, דו גרייטסט צו זיך. דו גרייטסט צו דיין נשמה, דו גרייטסט זיך צו אז דער שבת זאל בעסער קלאפן, דער אור פון שבת זאל קענען באלייכטן דיין נשמה בעסער מיטן מעביר סדרה זיין. מען האט דערמאנט אז מען זעט דאס אויך פון דעם צוגאנג פון שבת פארן דאווענען מעביר סדרה זיין, ווי מ'וועט זען בהמשך פון דעם שיעור, אז ס'ליגט אין דעם אז לכאורה שבת פארן דאווענען וואלט איך געקענט טון אנדערע זאכן, אזוי וואלט איינער געקלערט, איך רעד דאך אין תורה תפילה. ניין. היות אויב מען פארשטייט אז מעביר סדרה זיין איז א סארט זאך וואס מען איז זיך מכין די נשמה כדי צו קענען מקבל זיין א ספעציעלע אור פון שבת, פארשטייט מען דאס אביסעלע בעסער. איז כדי צו עס בעסער אריינגיין אין דעם אז מען זאל פארשטיין די ענין וואס מען רעדט, וואס רעדט מען דא אז מעביר סדרה זיין איז א הכנה אויף שבת, ס'איז א ענין סגולי וואס מען קען עס נישט וויסן, מען קען עס נישט פארשטיין, מען קען עס נישט שפירן, זאל מען וויסן. אבער איז מעביר סדרה איז הכנה אויף שבת. איז מיר זעהן ס'איז דא אין די ספר סדר היום אזויפיל זאכן, יסודישע זאכן קען מען פון דארט נעמען, שוין כמה פעמים גערעדט, איינער פון די מקובלים בזמן האריזל, אז די ספר סדר היום איז אויסגעשטעלט אויף די סדר וואס מען טוט בסדר היום, פאר דעם הייסט עס סדר היום. ס'איז מסביר זאכן פון דאווענען, זאכן פון דעם סדר היום פון א מענטשן, עס גייט אויף אינמיטן וואך, נאכדעם גייט אויף שבת. אין סדר היום ווען ער רעדט וועגן שחרית של שבת, זאגט ער אזוי. ער רעדט וועגן קריאת התורה פון שבת, ער זאגט מצוה מן המובחר שיהיה ביד כל אחד חומש, און מ'זאל מיטהאלטן גוט ווען דער בעל קורא ליינט, יבינו בו מילה במילה, מ'זאל פארשטיין יעדן ווארט וואס דער חזן ליינט אין די תורה, און ער האלט מיט אזוי, אז ער טראכט נישט וועגן אנדערע זאכן בשעת קריאת התורה, ער האלט זייער שטארק מיט די קריאת התורה. און א מענטש זאל זיך משתדל זיין צו גוט הערן, לשמוע ולהקשיב באזניו פתוחות, ממש אזוי ווי אריינגיין אין מצב פון צוהערן צו די בעל קורא בשעת קריאת התורה זייער שטארק, כמי ששומע פתגם המלך הבא עלינו מחדש, אזוי ווי מען קומט אים יעצט איבערזאגן דעם נייעם בריוו פונעם מלך, אזוי ווי שטייט אין הלכה לגבי קריאת שמע, דו שטייסט און הערסט זיך איין, דער אייבערשטער זאגט צו מיר יעצט אזוי און אזוי, אזוי איז די צורה ווי אזוי דער מענטש שטייט ביי קריאת התורה. אזוי ווי שטייט אין חזל אשר אנכי מצווך היום, יהיו חביבים בעיניך, כאילו היום ניתנו חדשים לפניך ולא תקוץ משמיעתם. ס'זאל נישט זיין אזוי ווי אז ס'איז דיר נישט אינטערעסאנט צו צו אויסהערן, מען זאל עס פארשטיין מילה במילה. איז דא אין דעם א ערשטע זאך אזוי ווי א פשטות'דיגע זאך, בכדי אז א מענטש זאל קענען פארשטיין וואס דער בעל קורא זאגט, איז נישט שייך אז ער זאל דאס טון אויב ער האט נישט פארדעם צוגעגרייט און האט זיך מכין געווען צו וויסן וועגן וואס די פרשה רעדט. ס'דא אזויפיל פסוקים וואס דער דורכשניטליכער מענטש האט נישט קיין מושג וואס דער פסוק מיינט. מען ווייסט די עניינים פון די פרשה, מען האט שוין אזויפיל מאל געהערט דער ענין יענער ענין, קענסט דאך זאגן בעל פה די אלע עניינים וואס האט זיך אפגעטון אין די פרשה, אבער כאפ דיר אזא פסוק, די פסוק, וואו גייט די פסוק? יא, מ'ווייסט נישט טייטש, אזויפיל פשוט'ע זאכן וואס מ'ווייסט נישט, ווייל מ'דארף גוט לערנען צו פארשטיין וואס דער טייטש דא, דא א רשי, דא דער אור החיים הקדוש, דא אנדערע ספרים זענען מסביר וואס מ'דארף גוט ריכטיג אפלערנען דעם פסוק. מ'זאגט די סדר היום, דו דארפסט שוין זיין ביי קריאת התורה צוגעגרייט אז דו קענסט די פרשה. דו הערסט ווי דער בעל קורא ליינט, דארפסטו קענען מיטהאלטן באופן וואס דו פארשטייסט וואס ער זאגט מילה במילה, אזוי ווי זיינע ווערטער יבינו בו, יבינו בו איז נישט נאר הערן, הערן, ער הערט די ווערטער, דארפסט פארשטיין. ס'איז דא א שטיקעלע פון עץ חיים, שטייט פון ר' חיים וויטאל, און דער שטיקל איז אין שער הנהגת הלימוד, וועגן לערנען, און ווי מיר וועלן זען בהמשך אז ס'איז א גרויסע יסוד אין לערנען, און דאס טוט זיך א גרויסע לערנעריי דא, מיט דעם מעביר סדרה זיין, מיטן פרייטאג, מיטן קריאת התורה, דער זאך איז אין עץ חיים ביי הנהגת הלימוד, שטייט דארטן אז עיקר כוונת הקריאה בתורה, ווען מען לערנט אין די תורה שבת אינדערפרי תלוי בזה, ווייל א מענטש דארף מכוון זיין לקשר את נפשו להדביקה לשורשה על ידי התורה. א מענטש טראכט אזוי יעצט לערנט מען אזוי עפענט מען די תורה און איך עפען מיין הארץ און די רעיון איז צו מדביק זיין מיין הארץ צו די תורה כדי להשלים אילן העליון דאס איז א קבלה'דיגע שפראך צו משלים זיין דעם אילן העליון פון די נשמות און דו טוסט א גרויסע תיקון בשעת מעשה כי זהו תכלית כל בריאת האדם ותכלית עסקו בתורה די תכלית וואס א מענטש איז באשאפן געווארן די תכלית וואס א מענטש איז עוסק אין תורה, איז אלעס בכדי אז א מענטש זאל זיך משלים זיין, ער זאל זיך מדבק זיין צו תורה, בשעת קריאת התורה דארפסטו אינזינען האבן אז דיין נפש זאל זיך צוקלעפן צו די תורה. לאמיר אביסעלע פארשטיין וועגן וואס מען רעדט דא, כדי מען זאל עס קענען וויסן וועגן די מציאות הדברים. ס'דא א כח פון די תורה, וואס די תורה קען עפענען די הארץ פון א מענטשן, אויף אסאך אופנים, מיר בעטן פתח לבי בתורתך, די הארץ פון א מענטשן קען זיך עפענען אויף זייער זייער אסאך אופנים, אין איין אופן צו פארשטיין זאכן וואס ער פארשטייט נישט, זאכן וואס איז אים וויכטיג צו פארשטיין, קולט זיין זאכן וואס ווילאנג מען פארשטייט עס נישט טוט מען עס נישט, מען טוט עס נאר מצות אנשים מלומדה, די כל מיני עניינים פון אידישקייט, ווען די הארץ האט עס פארשטאנען בעסער, איז מען מקיים אסאך אסאך שטערקער, אסאך בעסער, ווייל מען פארשטייט וואס מען טוט, מען פארשטייט ווי וויכטיג דער זאך איז. ווען דער אייבערשטער העלפט און די הארץ עפנט זיך אויף און די תורה ווערט נקלט בליבו, האט א מענטש א מורא'דיגע סייעתא דשמיא ווייל ער האט קונה געווען יעצט א ענין פון תורה. שבת אינדערפרי ביי קריאת התורה איז א זמן וואס דער מענטש קען האבן א גרויסע גרויסע תועלת, א ריזיגע תועלת אז די תורה קען נקלט ווערן בליבו, כל מיני עניינים פון תורה, און ווען דאס פאסירט צו א מענטשן איז אויף א מציאות'דיגע אופן איז ער משנה זאכן, אבער ס'איז אסאך מער פון דעם, ס'איז נישט נאר אז ער פארשטייט און ער איז משנה, נאר ס'גיט אים אויך דער כח וואס ליגט אין תורה, דער כח אז ער זאל אויספירן, אז ער זאל משנה זיין זאכן אין זיין לעבן. און דאס איז דער, דער, ווי רבי חיים וויטאל זאגט, דער תכלית פון פון עוסק זיין בתורה איז דער נקודה. דאס הייסט, לאמיר זיך פארשטעלן אונזער מציאות פון אונזער וועלט. מיר זעען מענטשן, און מיר זעען זייער אסאך מאל מענטשן וואס מען קען זיי פון ווען זיי זענען געווען יונג, זיי האבן אזא סארט וועג פון טראכטן, אזא סארט וועג פון, אזא סארט אופן פון רעדן, און א אופן פון התנהגות, דאס איז וואס זיי זענען. זיי ווערן עלטער, ווערט אביסעלע אנדערש, ווערט אביסעלע, לאמיר האפן ווערט אביסעלע בעסער, אבער דאס איז וואס דאס איז. מען זעט נישט ביי א, זייער אסאך מענטשן איז דא וואס מען זעט נישט ביי דעם מענטש אז פון ווען ער איז געווען דרייסיג ביז ווען ער איז פערציג איז עפעס א שינוי דראסטי וואס א מין מענטש ער איז. ער איז, ער איז, ברוך השם, פיין. אבער ס', ער פירט זיך ריכטיג, מען זעט נישט אז עפעס א נייע מין מענטש. די אמת'ע תכלית פון עסק התורה זאגט רבי חיים וויטאל איז אז א מענטש זאל לערנען זאל זיך אויפשטיין אינדערפרי ער וויל ווערן א נייע סארט מענטש ער וויל ער וויל בכלל א נייע סארט מענטש מיינט נישט ער זאל האבן אנדערע תכונות דאס איז דאס אויף אלעמאל חזר'ן תכונות הנפש דאס דארף ער האבן ווייל דאס איז זיין תכלית אויף די וועלט אבער די תכונות הנפש קען מען אינגאנצן נוצן אויף א אנדערע אופן און די חלק הרע שבו אינגאנצן נישט נוצן די חלק הטוב שבו אויסנוצן אסאך אסאך בעסער און ער זוכט זיך צו משנה זיין, דאס הייסט לאמיר זאגן קלאר קלאר, ס'איז דא א מין יצר הרע נפלא וואס מ'דארף חזר'ן, רעדן דער זאך דארף מען דארף עס רעדן צענדליגע און הונדערטער מאל, ס'איז דא א מין יצר הרע, א ריזיגע יצר הרע, וואס זאגט פאר א מענטשן לערן לערן לערן, אבער זאלסט הנאה האבן ווען דו זעסט עפעס דארטן וואס איז מחזק דיין שיטה, טרעפסט עפעס א ווארט זעסטו? אונז אונזער דרך איז די ריכטיגע דרך, שטייט בפירוש דא אז אזוי דארף מען צוגיין צו אזוי ווי מיין פלאץ, אזוי ווי איך פיר זיך, מען זוכט מראה מקומות פאר די התנהגות אונזערע, דאס איז די אנדערע זאכן לערנט מען, מען לערנט דאס אזוי ווי מען וואלט געלערנט יעצט יא הלכות ערלה, נישט נוגע פאר דער דורכשניטליכע מענטש מדי יום ביומו, האט עפעס א סדר, דא לערנט ער הלכות ערלה, דא לערנט ער עפעס אנדערע זאכן, משניות, מכשירים מיט זאכן, אזוי לערנען מענטשן אויך מסכת ברכות און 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 אלע אנדערע זאכן, און וואס איז מיט זייער איי מען דארף זיך. מען דארף תשובה טון, יא, תשובה טון, תשובה טון, הייסט דאך, אלול מיט תשרי, מען דארף תשובה טון, אבער ער לערנט, ער לערנט, ווייל מען דארף לערנען, און ווען ער טרעפט עפעס וואס איז נוגע, ער רופט א זאך וואס איז נוגע, א זאך וואס איז, וואס איז אזוי ווי ער זאגט טאקע, ס'הייסט, אדער, אדער א זאך וואס איז א געוואלדיגע דבר חיזוק, וואס איז אויך א וויכטיגע זאך, א געוואלדיגע דבר חיזוק, ער האט געטראפן דארט עפעס א ווארט אויף בטחון, אויף תפילה, פשש, ער ווערט זייער נתחזק, אבער לאמיר זאגן, אויף קיינעם נישט געדאכט, איך זאג אויף א לשון צחות, אויף קיינעם נישט געדאכט אז ער האט געלערנט מסכת יומא, און ס'איז געווען דארטן א שטיקעלע גמרא ודברתם בם, שטייט דארטן אז ס'איז א איסור צו רעדן דברים בטלים. דאס וואס לערנט מען גיך, דאס איז נישט א זאך וואס איז, אפשר בזמן הבית איז געווען די סארטן זאכן, יא, עס איז נישט איינגענומען, יא, מען גיט א לערן, מען ענדיגט דעם עמוד, חנניה בן עקשיא אומר, מען ווערט נישט, ווייל מען קען נישט וואס, נישט רעדן דברים בטלים, וואס, איך דברים בטלים, מען איז אזוי אומבאקוועם אז מען גייט ווייטער. דאס איז די גוף, דאס איז די יצר הרע וואס האט נישט ליב אז מען זאל לערנען באופן וואס די גאנצע גישה זאל זיין, דאס איז געווען ביז כ'האב געלערנט, היינט כ'האב זיך אוועקגעזעצט לערנען, כ'האב געזען איך בין נישט גערעכט, פון היינט דארף איך טרעפן א וועג, אפשר האב איך נאכנישט די וועג, אבער על כל פנים איך ווייס איך בין נישט גערעכט. דא אין די מאמר חזל אין די רשי אויפן פרשה איז געשטאנען אז איך בין נישט גערעכט, און מען דארף יא טון הכנסת אורחים, אגב, די אלע רשי'ס על הסדר פון גאנץ פרשה, אזוי גייט ער זאך נאך זאך און ער טרעפט וואו ער איז נישט גערעכט, וואו ער דארף משנה זיין זיין התנהגות. תכלית בריאת האדם און תכלית עסקו בתורה איז אז ער זאל זיך צושטעלן צו די תורה, האלטן אין איין זען זאכן וואס ער איז נישט גערעכט, האלטן אין איין זען זאכן וואס ער דארף זיך בייטן. זאגט אויף דעם די שפת אמת אין שבת שובה, שנת תר"ס, אז למעשה ווען א מענטש לערנט סתם אזוי תורה, דארף א סייעתא דשמיא אז די תורה זאל משפיע זיין אויף אים אויף דער סארט אופן, אבער נישט אלעמאל די לב אפן. אבער שבת מיוחד ביותר צו דער זאך, ווייל ס'עפנט זיך די שער פון תורה, און ס'עפנט זיך די הארץ פון א מענטש, נפתחים לבות בני ישראל לקבל התורה. דאס דאס איז די, ס'איז גרינגער פאר יעדער מענטש וואו דו שטייסט. דו רעדסט מיט א מענטש אין שבת, שבת איז דא סאך סאך מער א צד אז ער וועט אז דער לב וועט דאס הערן, דער לב וועט מסכים זיין עפעס צו משנה זיין, הערן אז ס'דארף ארבעטן, שבת איז דער לב מער איידל, און ס'איז נפתח לבות בני ישראל לקבל התורה, און די סיבה וואס בשבת דא לחם משנה איז א רמז אויף תורה שבכתב און שבעל פה, אז פשט איז מ'לערנט תורה שבכתב און ס'ווערט נתגלה דארט אין דעם תורה שבעל פה וואס איז דיר נוגע, ונפתח בו לב איש ישראל לקבל דברי תורה. און דו קענסט אסאך מער מקבל זיין דברי תורה שבת. איבערזאגן אפאר דיבורים ווי וואס א אינגערמאן האט דערציילט דא, יעצט געהערט פון א אינגערמאן א טאג צוויי צוריק וואס ער האט געזאגט מיט אזא התרגשות, וואס ווי ער האט איבערגעזאגט א דרך שפת אמת פון זיין פרטישע לעבן. הערן די פשט אין שפת אמת. דער אינגערמאן לערנט שוין חומש רשי א לענגערע צייט, א לענגערע צייט מיין איך א גוטע גוטע פאר יאר, אבער געלערנט געלערנט. מיט א צוגאנג מיט א ער וויל ער וויל הערן וואס עס שטייט דארט און ער וויל לערנען, און ס'איז א אינגערמאן וואס ער קען גוט לערנען, במשך די וואך גייט געקנאקט, יא, שולחן ערוך מיט מיט נושא כלים, מיט מיט פרי מגדים, מיט לומדות, אבער געלערנט, א שטארקע תלמיד חכם, אבער ער האט א געוואלדיגע, ער לערנט חומש רשי פאר שוין א גוטע פאר יאר, ווי די יארן זענען דורך געגאנגען. זאגט ער, איז ער אזוי מקושר געווארן צו לערנען חומש רשי פרייטאג שבת, ביז ביי אים אין מח איז נקלט געווארן אז שבת איז תורה שבכתב. א גאנצע וואך איז ער עוסק אין תורה שבעל פה מיט אלעס, און שבת, ער נעמט אזויפיל חיות פון דעם, ס'גיט אים אזוי צו צו דעם שבת. זאגט דער אינגערמאן אזוי, אז אוודאי געהערט ווי מענטשן רעדן, אוודאי יעדע יאר איז דא אזויפיל נייע חידושים וואס מען טרעפט אין חומש רשי, אזויפיל נייע דערהערן, דארף זען די אויגן פון די אינגערמאן ווי אזוי ער האט גערעדט ווען ער האט עס געזאגט, אוודאי דאך איז אזוי, און ער זאגט אזוי, וואס הייסט? נעם דער מציאות אליין, אז יעדן יאר ווען מען טרעפט זיך מיטן פרשה איז מען דאך אין א אנדערע מצב, יעדער מענטש, ס'גייט דורך די צייטן און ס'בייט זיך אזוי, אסאך מאל באמערקט מען עס שטארק, אסאך מאל גייט עס צוביסלעך, אבער מען איז נישט אין די זעלבע מצב, ווי ביסט געווען פרשת חיי שרה די יאר און פרשת א צווייטע יאר, דא האט ער געהאלטן אין די מצב אין לעבן, דא האט ער געהאלטן אין די מצב אין לעבן, אמאל איז דא וואס יעצט זיצט ער על מי מנוחות, און ער טראכט צו זיך אזוי וואס איז יעצט מיין תפקיד, ברוך השם, ברוך השם אלץ קלאפט, אלץ פארט, א צווייטע יאר, יעצט חיי שרה איז אין דעם גרויסן נסיון. ס'האלט אינמיטן א גרויסן גרויסן נסיון, ס'איז דא א סארט נסיון וואס א מענטש דארף חיזוק, ס'איז דא א סארט נסיון וואס א מענטש דארף פשוט דעם שטארקייט צו טון די ריכטיגע זאך, יעדן יאר געפינט זיך די מציאות א מענטש, און אין די תורה ליגט אלעס, און ווען דו טרעפסט זיך אן אין פרשת חיי שרה אין די מצב, עס איז אן אנדערע חיי שרה. האסט באמערקט אנדערע רשי'ס, אנדערע פסוקים, אנדערע שטיקלעך אור החיים הקדוש, האסט באמערקט אנדערש, ס'איז דיר איבערגענומען אנדערש. דאס איז די, ס'איז פשוט אין ווערטער ארויסצוברענגען די ווי אזוי מ'רעדט דא אויף א למעשה'דיגע אופן, שבת האט א כח, דער זמן איז א מזוכך'דיגע זמן, דאס הייסט ווען מ'דרייט זיך אין די עולם העשיה דא, איז א גאנצע צייט איז דא א מסתיר וואס לאזט נישט זען זאכן פון די תורה, לאזט נישט באמערקן זאכן וואס שטייט אין די תורה אפן, מ'איז עס דורכגעגאנגען צען מאל, מ'האט עס נישט באמערקט. דער אייבערשטער האט געמאכט אז אין גשמיות זאל מען אויך זען אזא סארט מציאות. ס'איז פלא והפלא, ווען א מענטש קען דורכגיין הונדרעט מאל א זאך האט עס בכלל נישט באמערקט, וואס איז דאך געשטאנען דא? איך ווייס נישט, איך האב עס קיינמאל נישט באמערקט. אין תורה איז די זעלבע זאך, נאר אסאך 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 טיפער און אסאך מער אמת. מען גייט דורך א זאך מען באמערקט עס נישט, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, האט עס קיינמאל נישט באמערקט. ס'איז דא אין מגיד ישרים שיעור עיון ישיבה גדולה, און זיי זאגן שוין שיעורים אויף די מסכתות מיט די ראשונים, ביי תלמידי חכמים, גוטע קעפ, זיי האבן שוין געלערנט מיט תלמידים, הונדערטער תלמידים די בלעטער, אויסגעקנאטן פון אלע זייטן, זיי מאכן, אלעמאל הערט מען פון זיי דעם אויסשפראך, א בחור האט געפרעגט א קשיא, א בחור'ל, ער איז יעצט געקומען, פרעגט א קשיא, ער האט קיינמאל נישט געטראכט פון די קשיא, ווי קען זיין, ווי קען זיין אזא מין מציאות, קיינמאל נישט געטראכט פון די קשיא, אזוי ווי דער בחור'ל וואס איז יעצט אריינגעקומען ער פארשטייט בעסער, נישט נאר דו קענסט די מסכתא, די ברייטקייט פון א מענטש וואס האט געלערנט אין כולל נשים נזיקין פופצן יאר פאר ער איז געווארן א מגיד שיעור, און חושן משפט, און בכלל עלטער, און געזאגט שיעורים אויף דעם אזויפיל מאל, אזוי די מציאות, אזוי איז דער מציאות, דער תורה איז אזוי מין טיף און אזוי ללא גבול, דער אייבערשטער'ס תורה, אז. אזוי איז די מציאות, דו גייסט עס און דער אייבערשטער גיט א סייעתא דשמיא, דו באמערקסט נאך זאכן, דו באמערקסט נאך זאכן, אויב אזוי שבת, שבת באמערקט מען זאכן, שבת עפנט זיך די שער פון תורה, די שער פון לבות בני ישראל, אז נפתח כל לב איש ישראל לקבל דברי תורה, און דאס איז טייטש אז שבת זאגט די שפת אמת, שבת איז ביני ובין בני ישראל, אז אזוי ווי אויבן עפנט זיך למעלה שערי תורה דבשבת ניתנה תורה. שבת איז געגעבן געווארן תורה, יעדע שבת איז דא א מציאות וואס דער אייבערשטער גיט צוריק די תורה, און די קריאת התורה בשבת איז, ווייל יעצט איז דאך א מורא'דיגע צייט, ווייל עס איז שוין אזא סארט זמן וואס אויבן אין הימל עפנט מען די שערים פון געבן יעצט תורה, און לבות בני ישראל דא אונטן עפענען זיך קעגן, אזוי זאגט דער שפת אמת, אויבן אין הימל איז די משפיע עפענט זיך, די תורה, און דא אונטן איז די לבות בני ישראל עפענען זיך. איז אויב אזוי, פאר דעם לערנט מען אין די תורה, כדי אז מען זאל קענען דערהערן און מען זאל קענען ארויסנעמען, און מען זאל, עס זאל קענען אריינשיינען אין די מענטשן זאכן וואס איז אים נוגע. דא אין דער שפת אמת אין פרשת בראשית תרמ"ח ברענגט א ירושלמי אז היום אם בקולו תשמעו על שבת קודש גייט עס ארויף. אז שבת קודש קען מען אסאך אסאך מער הערן די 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 קול פון תורה. דאס איז געווען א הקדמה. ס'איז א ידיעה כשלעצמה וואס איז וויכטיג, עס איז געווען א הקדמה צו פארשטיין א פשוט'ע זאך בקשר צו לערנען די פרשה. מען דארף פארשטיין אזוי, אז ווען א מענטש, מען פלעגט זאגן לומדים אין ישיבות, מענטשן וואס זיי פארשטייען אביסעלע צו לערנען, איז דא אזא מין אויסשפראך, פארוואס לערנט מען? כדי מען זאל קענען חזר'ן. אזא אויסשפראך. וואס די טייטש פון דעם? איז דא אסאך מדריגות צו די טייטש, לאמיר ערשט לערנען אויף די פשוט'ע טייטש. א מענטש וואס האט ליב צו לערנען, די ערשטע מאל ער האט געלערנט איז ער געווארן פארהאקט, ער האט נישט פארשטאנען דער זאך, נישט פארשטאנען דער זאך, איז ער לערנט דער. יעצט למעשה, אויב א מענטש האט זיך מרגיל געווען בחזרה און ווייסט וואס דאס איז, ווייסט ער אז די צווייטע מאל, זייער געשמאק, ווייל מען דארף נישט ווערן פארהאקט און ס'איז דא א מורא'דיגע געשמאק ווען מען חזר'ט. מצד שני, מען מוז עס אויסרעדן גוט, ווייל אז נישט, וועט מען נישט כאפן די זאך, מצד שני זענען דא אפשר אפילו רוב מענטשן וואס האבן בכלל נישט ליב חזרה. אקעי, מען דארף חזר'ן אפשר, מען דארף חזר'ן, אבער מ'וויל לערנען נייע, שטייט שוין אין חזל דער מושג, אה? קשה עתיקא מחרטא, יא. וואס דער סוד? וואס דער סוד פון דער זאך וואס איז אזוי מין וויכטיג, מיר קענען נישט אפילו נישט ווי וויכטיג עס איז פאר א פשוט'ע מענטש. מ'האט אנגערירט דער פינטעלע נעכטן סוף די שיעור א משהו. די ווארט איז זייער פשוט, יעדער זאך, אפילו נישט אין תורה, אז דו רעדסט וועגן תורה איז אפגערעדט, כפול שמונה ומער, אפילו נישט אין תורה, קען מען זיך מתחבר זיין צו דער זאך באופן חיצוני, שפעטער משהו מער באופן פנימי, שפעטער מער באופן פנימי, מער באופן פנימי, קענסט מחבר זיין אין אסאך אסאך מדריגות צו דער זאך. די ערשטע מאל דו טרעפסט דער זאך, ביסט זיך מחבר באופן חיצוני. נישטא אזא יוצא, נישטא קיין יוצא מן הכלל צו דעם. דו טרעפסט עס נאכאמאל, ביסט זיך מתחזק באופן, מתחבר באופן מער פנימי. נאכאמאל באופן מער פנימי, און ס'האלט אין איין וואקסן און שטייגן. די ערשטע דוגמא צו דעם, ווען טרעפסט א מענטש. טרעפסט א מענטש, די ערשטע מאל ווייסטו ווי לאנג זיין בארד איז, דאס איז בעצם, דו זעסט אים, די קינדער קומען אריין צו די מלמד, זיי קוקן, זיי קוקן זיינע ברילן, זיי קוקן, יא, זיי, זיי זעען, באופן חיצוני, טרעפסט א מענטשן, די סגנון דיבור, ער האט די סארט הברה, אדער אנדערע סארט הברה, מענטשן זענען זייער פארנומען מיט דעם, יא. לוי דער מרת נפשי וועגן דער די סוגיא קען איך זייער אסאך. דו ביסט זיך מתחבר באופן חיצוני, דאס זעסטו, דאס שפירסטו, ביסט זיך מתחבר באופן חיצוני. שוין. דו טרעפסט אים נאכאמאל, נו, קענסט אים שוין, דאס האט נישט פארנומען קיין רושם ביי דיר אזוי שטארק, דו גייסט אביסעלע טיפער. אויב מען קען א מענטש א יאר, מען קען א מענטש, מען קען אים מער, מען קען אים מער, דעמאלטס קענסטו דעם מענטש, קענסט זיין מהות, ביסט זיך מתחבר צו זיין מהות. מען ווערט אזוי קשור צו דעם מענטשן ווען מען קען אים מיט זיין מהות, ס'פארנעמט נישט ארום די די אלע זאכן, אבער מען קען דאס נישט מאכן די ערשטע מאל, ווייל דו דארפסט קענען דורכגיין די אלע עניינים חיצוניים ביז דו טרעפסט די פנימיות פון דעם, און דעמאלטס זיך מתחבר מיט אים. אמאל האב איך געהערט א עצה טובה. פון א איד וואס ער טוט צו העלפן מענטשן, און אסאך מאל דארף מען שיקן א א בחור צו וואס דאס איז, זאל זיך העלפן ביי א מומחה צו וואס, איז איינע פון די זאכן וואס ער זאגט אלעמאל פאר די בחור איז אזוי, איך וויל נישט הערן, אדער א אינגערמאן, נישט משנה, איך וויל נישט הערן פון דיר קיין חוות דעת אויף יענעם מענטש וואס איך האב דיר געשיקט זיך צו דורכרעדן מיט אים, בשום פנים ואופן נישט, פאר דו טרעפסט אים פינף מאל. איך וויל נישט הערן קיין חוות דעת, פארוואס? ווייל וואס ס'פאסירט איז, ספעציעל ווען איינער דארף זיך אויסרעדן די הארץ, דאס, די ערשטע מאל איז נישט שייך זאלסט תופס זיין, דו ביסט גארנישט תופס, תופס די ארום און ארום, די סגנון דיבור, כל מיני זאכן וואס איז נישט די זאך, דו האסט נאך גארנישט געהערט, דו קענסט נאך נישט זיך מתחבר זיין צו דעם מענטש, איז וואס קומסטו זאגן דאס? האסט גארנישט, דארפסט דאך נאכאמאל, נאכאמאל, פארברענג, הער. דו זאלסט רעדן, ער זאל הערן, צוביסלעך צוביסלעך קען מען זיך מחבר זיין אביסעלע מער צו ווער דער מענטש איז, יעצט קענסטו, יעצט לאמיר הערן, עס איז, און דאס איז אין אלע אין שלום בית, עס איז אזויפיל נוגע אין אזויפיל זאכן, א מלמד פאר תלמידים, תלמידים, אזויפיל מאל איז דא וואס די ערשטע טאג האט א קינד געטון א שטות, אזא מין זאך, ס'איז דא אויף די אנדערע וועג אויך, אבער צו קינדער קען איך דאך נישט רעדן, דארף מען עס רעדן צו די מלמדים. די ערשטע א ווילדקייט, און דא אזא רושם, אזוי ווי מען זאגט דער ערשטע, מען קען נישט האבן א צווייטע הזדמנות צו געבן א ערשטן רושם, האט אזא רושם, דו קענסט אים נישט, דו קענסט אים נישט, ווארט, וועסט נאך, וועסט נאך האבן אזויפיל נחת פון אים, סא בקיצור, ס'איז אימער, מען דארף אבער נישט מרחיב זיין, יעצט ווען מען, ווען מען לערנט דברי תורה, אין גשמיות איז דא הונדערטער משלים, איך האב מיט גראדע גערעדט וועגן, וועגן א מענטש, ווען מען רעדט וועגן רוחניות, די הייליגע תורה, ווען א מענטש לערנט דער ערשטע מאל, איז לאמיר זאגן א מענטש לערנט יעצט, מ'האט געגעבן די דוגמא מסכת יבמות האט מען געזאגט די דוגמא, דו לערנסט די ערשטע מאל, ס'איז נישט שייך אז זאלסט לעבן די זאך, ווייל דו דארפסט זיך אפגעבן מיט די מושגים, וואס מיינט די ווארט, אסאך טייטשן ווייסטו נישט. דו קוקסט אריין, שאטנשטיין, דא דארטן, א טייטש, מושגים, גוט דערהערן א מושג, דער מושג אליין, דרך אגב, נישט נאר דער מושג, וועסט עס נאר טיף דערהערן ווען דו וועסט האבן פופצן זעכצן מאל מינימום, אויף אלע מיני אופנים, אזוי ווי ווען מען פרעגט א מענטשן, וואס מיינט די ווארט, די ווארט אויף ענגליש? וואס מיינט די ווארט? אפילו ער וועט דיר געבן די טייטש, ביז דו וועסט נישט הערן די ווארט, תוך כדי שיחה אויף הונדערט מיני אופנים וואס נישט באמת דערהערט די ווארט. דאס איז אלעמאל ווען די מח איז תופס, מען קען עס נישט תופס זיין די ערשטע מאל נאר באופן חיצוני, און ביז ס'גייט אריין גייט ביז ס'איז תופס באופן פנימי. ביי לערנען, האסט געלערנט איין מאל, האסט זיך נישט מתחבר געווען צום נשמה פון די זאך. נישט שייך. האסט געלערנט נאכאמאל, בעסער. א דריטע מאל, בעסער. ביז ביז דו קענסט זיך מחבר זיין צו די נשמה פון די זאך. און ווען מ'רעדט נשמה, ס'איז דא פנימיות, און אפילו באופן פשוט. מענטשן וואס זיי ווייסן ווי צו לערנען, מען לערנט און מען לערנט עס איבער נאכאמאל און מען זאגט איבער די רשי נאכאמאל און מען לערנט עס, מען ווייסט ווי צו לערנען ווייסט מען אז מען ווארט אויף עפעס, מען ווארט אויף עפעס א קליק, מען ווארט עפעס צו מכבד זיין די מהות פון דעם מענטשן מיט די מסכתא. די הרגשה פון א מענטש וואס לערנט א מסכתא און תוך כדי חזר'ט ער די פריערדיגע פרק און ער האט נאך א חידוש און ער לערנט עס נאכאמאל נאכאמאל איז אז ווען ער וויל ענדיגן דעם פרק אדער ער ענדיגט די מסכתא וויל ער עס נאכאמאל לערנען. ער וויל עס נישט אפלאזן, ער באקומט א קשר פנימי צו דער זאך. תורה האט א מענטש, יעדער מענטש לפי מדרגתו, ער לערנט עס נאכאמאל נאכאמאל איז ער מחובר צו דעם אפילו הרגש'דיג, איך רעד נישט אפילו א מדריגה, ער איז מחובר צו דער זאך, ער לעבט דער זאך, ער האט עס געלערנט נאכאמאל און נאכאמאל, און דאס ווערט נישט ווען מען לערנט איינמאל א זאך, ס'ווערט נישט. נאר זייער אסאך מענטשן, זיי ביי מרור לאזן זיי אפ, ווייל ער האט נישט קיין. פאר שולחן עורך, ווייל ער האט נישט, ער גייט עס נישט לערנען נאכאמאל, ס'איז געווען גענוג שלעכט די ערשטע מאל, ווייל יעדע זאך ער האט זיך פארטראכט אינמיטן און געגאנגען האט עס געווען אסאך שורות וואס ער האט נישט פארשטאנען, ער פארשטייט נישט דעם סוד, לערן עס נאכאמאל און גיי עס איבער און זיי עס מסכם, נאכדעם קומט א חיבור באופן, א מענטש וועט רעדן וועגן דער ענין, וועסט נתלהב ווערן, דיינע אויגן וועלן זיך עפענען, ביי יעדע מענטש, ביי יעדע שטיקל אין תורה. לערן עס, לערן עס, גיי אריין, ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז דא א סוד וואס פאסירט פון חזרה, ס'איז דא א סוד, דער סוד איז אז די צווייטע מאל גייסטו זיך נישט אפגעבן מיט די אלע שוועריקייטן פון פריער, און וואס וועסטו יא טון? נישט ווי מענטשן מאכן דעם ריזיגן טעות, אז ווען זיי חזר'ן די צווייטע מאל, זענען זיי נישט דארטן אינגאנצן, ווייל ער ווייסט עס שוין, אז ער מישט שוין די בלעטער שנעלער, ניין, דעמאלס האסטו פארפאסט די גאנצע, די גאנצע נשמה פון די זאך, יעצט לייגסטו אריין דיין גאנצע נשמה, און אטאמאטיש וועסטו זיך מתחבר זיין צו די מער פנימיות פון דער זאך, ביי יעדע מענטש, ביי א מענטש וואס ער לערנט הלכות שבת, און ביי א מענטש וואס לערנט משניות יעצט און ער חזר'ט דאס, גייט עס נישט גיכער נאר צו געדענקען בעל פה, די צווייטע מאל האסטו ביכולת עס דערהערן בעסער. מער עומק, פשט איז אז דו זיצט אויף דעם מיט א גרעסערע ישוב הדעת און ממילא פרעגסטו תוס' קשיות, דאס פאסירט צו א מענטש וואס האט א גענוג א ישוב הדעת און לערנט עס די צווייטע מאל, איז נאכאמאל, לאמיר זאגן בסיכום די אלע זאכן מיט מיין אייגענע שפראך, איז וואס פאסירן איז אז דו וועסט אליין צוטרעפן די תוס' און קשיות, פארוואס? ווייל יעצט איז דיין מח מער פורה ורבה ווייל דו ביסט זיך מחבר צו די נשמה פון די זאך. אין תורה איז נישטא קיין גבול צו דער ענין. די סדר פון מעביר סדרה זיין ארבעט אויף אזא מין אופן. זיי זיך מחבר צו די פרשה פון מנחה פון שבת. מוצאי שבת האט מען געזען ביי ערליכע אידן, איך זאג וואס גאר גרויסע ערליכע אידן האבן זיך אזוי געפירט, מוצאי שבת, ס'איז א עצה טובה אויף מוצאי שבת, די ערשטע זאך מוצאי שבת, אז ס'מאכט זיך דיר א מינוט, ווייסט דאך מענטשן מוצאי שבת, ווייסט דאך זיי געענדיגט אין הבדלה, ער גייט, ער גייט זען די נייעס, איך ווייס נישט וואס ער גייט, ניין ניין ניין, מוצאי שבת זיין א ערליכע איד, איך רעד נישט וועגן אלע אנדערע עניינים און זאכן, לערן אביסעלע פון די פרשה מיט אור החיים הקדוש, גיי אריין, ווייסטו וואס, נישט פאר מארגן, מוצאי שבת קענסטו נאך נישט די נייע פרשה, האסט נאך נישט קיין הרגש צו דעם, אבער דו ווייסט נישט וואס דאס גייט מאכן, אז עס וועט קומען מאנטאג דינסטאג מיטוואך, קומען דאנערשטאג פרייטאג, עס זיין מחובר צו די פרשה, און דו ווייסט פארוואס די גאנצע זאך איז, ווייל דו גרייטסט זיך יעצט אויף שפעטער. שפעטער גייט פרייטאג לערנען די גאנצע פרשה שנים מקרא ואחד תרגום אן אויסרעדן, און שפעטער גייט שבת אינדערפרי ביי קריאת התורה. דאס איז דאס איז דער סדר. ווילסט וויסן וואס צדיקים האבן דיר געזאגט דעם סוד? דאס איז דער אמת, דאס איז דער אמת'ע וועג. א מענטש זאגט אבער איך האב נישט קיין צייט, אבער איך האב נישט, בסדר, בסדר. אדער מאך זיך צייט אדער איך האב רחמנות אויף דיר. ווילסט וויסן אבער דער אמת? דאס איז דער אמת. דאס איז דער אמת. זיך מחבר, נאכאמאל נאכאמאל נאכדעם וואס וועט פאסירן ביי קריאת התורה, קען מען דיר גארנישט מסביר זיין, און נאך מער, אסאך אסאך שטערקער, ס'שטייט אין די ספר תורת אבות, ליגט דא אויפן טיש, שטייט אין תורת אבות פרשת כי תבוא, שטייט דארטן אזוי, קדושת קריאת התורה איז להמשיך על נפשותינו הארה הקדושה שמענין הפרשה כאילו נעשה בפועל ממש על ידינו. ס'איז אזוי שטארק די קדושה וואס איז דא אין קריאת התורה, אז ס'האט ביכולת צו אריינשיינען ביי דעם מענטשן אזוי ווי דו האסט עס געטון. הייסט אזוי, דא מין אור פון הכנסת אורחים וואס שטייט אנהייב די פרשה, גוטע גוטע פסוקים איינע נאך די צווייטע, א געשמאק אין הכנסת אורחים, א קאך אין הכנסת אורחים, א פסוקים אין די תורה, אפן אפן אפן, ס'איז א אור. זאגט פון פון פנחס קאריצער, אנדערע זאגן עס פון רבי ר' ברוכ'ל אז אורח איז די ווערטער אור ח', ס'ברענגט א גרויסע רפואה, מ'האט עס דערמאנט דינסטאג ביי די שיעור, ס'ברענגט א כח פון רפואה, רפואת הנפש פאר די מענטשן, רפואת הגוף, אור ח' איז ווייל די אכטע ברכה אין שמונה עשרה איז די ברכה פון רפאנו, די אכטע ברכה. אויב מען רעכנט מרן וקדוש אלס איינע. אויב מען רעכנט מרן וקדוש און מען רעכנט עס אלס איינע. אה, מרן, קדוש, קומט אויס אז בו רפואות איז דארטן אויך די אכטע. יא. אויך עס. אבער ס'איז נאר איינע פון די זאכן פון די פרשה. נאר איינע פון די זאכן. ווי שפירט זיך א מענטש נאכדעם געמאכט א שטארקע הכנסת אורחים? ס'איז א מורא'דיגע דערהויבנקייט, ער האט מקבל געווען פני השכינה. איך מיין מענטשן וואס האבן עוסק געווען אין דעם זייער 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 אויסגעאיידלט געווארן, זייער אויף די ריכטיגע אופן. דו קענסט עס באקומען אויב דו גייסט מיט די גאנצע קאך צו, אבער דארפסט זיך גרייטן, אריינגיין אין די זאך און טון אין די זאך, און נאכדעם ביסטו זיך מחבר צו נשמה, דו שפירסט דאס, ס'איז א חיות אין דעם. אבער עס ווייסט וויפיל ס'ליגט אין איין פרשה, די הרגשה פון א מענטש נאך די דאס איז אז ער וואלט געוואלט נאך אביסל בלייבן איין וואך, איין וואך לערנען די פרשה, ער ווארט מען זאל שוין צוריק קומען צו דעם, די פרשה דא, עקידה, פרשה פון עקידה דא אין פרשת וירא, וויסן וואס הייסט, דארף עס דאך יעדן טאג לערנען און דערהערן די אלע סגולות וואס איז דא אין דעם, א מסירות נפש פון א פון אברהם אבינו, א ויאכלו שניהם יחדיו פון א יצחק, און אזוי ווייטער, תפילה פון אברהם אבינו, די רחמנות פון אברהם אבינו. ס'ענדיגט זיך נישט, נאר דער מאן, מ'קען זיך פשוט נישט איינהאלטן, דער בת עין זאגט אין די פרשה אז די די ווייסט פארוואס דער אייבערשטער האט אזוי שטארק געוואלט זאגן פאר אברהם אבינו את אשר אני עושה? נישט ווייל ער האט געוואלט אז אברהם אבינו זאל מיטהאלטן את אשר ידעתיו, זאגט דער בת עין נאר ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט מגלה זיין פאר אברהם אבינו ווי שטארק ער גיבט זיך אפ מיט די מענטשן וואס זיי טויגן נישט און ער ווארט אז זיי זאלן תשובה טון, ווי שטארק דער אייבערשטער וויל אז זיי זאלן יא תשובה טון. און אברהם אבינו זאל מתפלל זיין פאר זיי, און ער דערנאך, און כל מיני זאכן, אז אפשר דאך וועלן זיי תשובה טון, מענטשן זאלן נישט מיינען אין קיין שום מצב אז זיי זאלן פארפאלן, אלע אורות וואס ליגט אין די פרשה, ס'איז נישט ללא גבול, און שבת האט עס ביכולת אז ס'זאל משפיע זיין אויף מענטשן, אבער ווי איז שייך אז א מענטש זאל האבן א געשמאק אין דעם בכלל, און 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 ער זאל הנאה האבן פון דעם, ווען ער ער קומט צו קריאת התורה פון שבת, און ער הערט די פסוקים און בכלל, ער איז בכלל נישט דארטן, בכלל נישט, ער ווייסט נישט וועגן וואס, וירא, וירא, ס'איז נישט, ס'איז ווי שייך, ס'איז גארנישט שייך, נאר ווען א מענטש האט געטון און געזען, און מענטשן דארפן וויסן, מען הערט פון מענטשן, איך האב נישט קיין צייט, איך זאל אוועקנעמען פון די גמרא כדי צו לערנען חומש רשי, רבותי, ס'איז עצת היצר, ס'איז עצה פאר אזא מין גרויסע מתנה, ס'איז עצת היצר, פארוואס? און פאר חומש רשי איז דאך דער דוגמא פון א זאך וואס א מענטש האט ביכולת צו לערנען דער זאך פאר פינף מינוט, פאר פינף מינוט, ער האט א סדר פון פינף מינוט און נישט אלעמאל די זעלבע צייט אפילו, דא איז אים געבליבן פינף מינוט, דא איז אים געבליבן פינף מינוט, לאמיר זיך נישט נארן, מיר נוצן אויס אלע פינף מינוטן וואס איז דא, איך רעד נישט, דא האט ער געהאט, דא האט היינט איז דא קליינע חומשים מיט שיינע רשי'ס, מיט ביאורים, מיט זאכן, אז אלץ איז אזוי קלאר, א קליינע א דינע נאר פון די פרשה וואס איז דא, וואס דארף צוליב דעם מבטל זיין די סדר פון גמרא, דא האלטן מיר שוין, דא האלטן מיר פשט איז אויב נישט קען איך נישט, ווען מען איז זיך מתחבר, דאס איז א דוגמא פון מען איז זיך נישט מתחבר געווען צו די זאך, ווען א מענטש האט זיך נישט מתחבר געווען צו עפעס, יעדע מאל דארף מען אים דערמאנען, אה, כ'האב פארגעסן, כ'האב אהין, כ'האב אהער, ווען א מענטש הייבט אן לעבן די זאך האט ער הנאה פון די זאך. און האט הנאה פון א זאך, איז ער טרעפט שוין די מציאות, ער טרעפט שוין די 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 מציאות אז ס'זאל ווערן, איז גייט עס מיט אזא סדר אז דער אור פון שבת וועט חל זיין ביי די מענטש וואס האט מעביר סדרה געווען באופן ממילא, ווייל ער האט א פרי צדיק, דער צדיק זאגט אין פרשת תצוה, אות ז' זאגט ער אזוי, יעדע שבת איז דא א קדושה מיוחדת לאותו שבת, שבת בשבתו מיינט יעדע שבת זיך זיין קדושה. און וועלכע קדושה האט יעדע שבת? די קדושה פון די פרשה שקורין בשבת זו ומיוחדת לה. ס'האט זיך זיין קאליר. יעדע מענטש וואס איז דורכגעגאנגען א תשרי ווייסט אז ראש השנה האט אין זיך זיין רושם וואס ער לאזט אויף די נשמה, און יום כיפור איז אן אנדערע מין זאך, און סוכות איז איין זאך, און הושענא רבה האט א רושם, שמחת תורה האט אנדערע מין קדושה. יעדער פשוט'ער מענטש פארשטייט אז ס'איז א מין קדושה, א מין גוון, א מין אור וואס איז נישט דומה איינע צו די צווייטע. יעדע שבת האט זיך זיין קאליר אין קדושה, אזוי זאגט דער רב צדוק, און וועלכע קאליר איז דאס? קדושת הפרשה שקורין בשבת זו און ס'איז מיוחד, מיוחדת לה, שטייט אין, ער ברענגט א זוהר קדוש ויקהל דף רו עמוד ב', אז דארטן שטייט דער יסוד. און און אז די ווערטער פון די פרשה, דאס גיט די קדושה. זאגט ער, און איי וועט א מענטש זאגן אז די פרשה האב איך שוין געלערנט פאראיארן, אף שהפרשה היא היא הכתובה בתורה ונקראה בשנה שעברה, זאגט ער, מכלל שבכל שבת מופיעה קדושה חדשה, און יעדן יאר איז דא א נייע אור, נישט נאר ווייל דו ביסט אין א נייע מצב ווי מ'האט פריער געזאגט, נאר יעדן יאר, יעדן יאר קומט א נייע אור, פון ששת ימי בראשית בדרך אגב, קומט א נייע, א נייע קדושה, דאס איז פשט עולת שבת בשבתו, ס'איז א קדושה וואס איז מיוחד פאר די שבת, יעצט די קדושה פון די שבת איז אנגעהאנגען אין די פרשה, מ'האט געזען ביי צדיקים, דער מושג מענטשן ווען מען שטייט אינדרויסן פון דעם איז זיך מען כאפט נישט ווי ווייט דאס איז מען כאפט נישט דעם ענין שבו, מ'האט געזען זיי געמאכט א גאנצע עסק אז אז למשל אז די וואך איז שבת פרשת פנחס מען ליינט די מוספים פון ימים טובים ס'איז אזוי ווי יום טוב, א מענטש שטייט אינדרויסן אין אלע עניינים, יעדן שבת זיך זאגט ער ס'איז די גרעסטע שבת פון דעם יאר יום טוב, וועלכע יום טוב? ס'איז פרשת פנחס אקעי, לאמיר ליינען פרשת פנחס. שפעטער פרשת בא, יציאת מצרים, ס'טוט זיך, ס'איז א מצוה בו יותר משלוח האט מען געזאגט, מ'זאל פארן צו א צדיק שבת פרשת בא, שפעטער קומט א שבת שירה מיט שבת קבלת התורה, יעדן יעדן וואך האט מען געמאכט א א עסק, און מ'האט נישט מ'האט נישט דער מענטש וואס שטייט פון אינדרויסן מיינט אז ס'איז נאר איבערגעזאגט ווערטער, ס'איז נאר איבערגעזאגט ווערטער, דו ווייסט פון וואו קומען די ווערטער? עס קומט פון צדיקים, דו ווייסט אויף וואס ס'קומט די ווערטער? ווייל זייער זייער פשוט. ווייל זיי האבן געלעבט די פרשה, און ווען מען לעבט די פרשה הייבט מען אן צוביסלעך, מען גייט עס איבער נאכאמאל און נאכאמאל, און א מענטש וואס לערנט דאס גוט, וואס ס'ווערט איז אז די קומענדיגע יאר איז ער נאכאמאל זיך נישט מתחבר צו די חיצוניות, ס'איז אזוי ווי א מענטש לערנט פופציג מאל איז זיך מחבר צו די פנימיות פון דעם זאך, און ווען מען זאגט פנימיות דרך אגב מיינט מען נישט קבלה, נישט איינער זאל האבן א טעות, פנימיות מיינט מען אז אז מ'וועט טרעפן צענדליגע רשי'ס יעדע וואך וואס איז נוגע צו אויסלערנען א מענטשן השקפה, ווי מ'האט גערעדט אין די ערשטע שיעור פון דער פון דער סדר, א מענטש זאגט כ'ווייס נישט, איך איך טרעף נישט די רשי'ס, יא ווייל מ'דארף עס לערנען אפאר מאל ביז ביז מ'זעט עס, ווייל די ערשטע האסטו נישט געוואוסט די דקדוק מיט אהין מיט אהער, ס'איז א הכנה לשבת, ס'קען איבערקערן א מענטשן שבת, א מענטש איז משתוקק אז ס'זאל אריינשיינען אין אים, א מענטש איז משתוקק אז ער זאל זיך אויסלערנען פון דעם די תפילין, אפילו ווען א מענטש איז נישט משתוקק, א מענטש אבער ווייסט, ער ווייסט אז אין יעדן פרשה ליגט מרגליות טובות פאר אים, נאר אויספירן מיט דער מציאות וואס נישט אלעמאל פארשטייט א מענטש, א מענטש האט הרגלים, טויזענטער הרגלים, און גאר אסאך פון דעם ווייסט ער אפילו נישט אז ער האט. א מענטש איז דאך זייער טיף, עמוק, אין נ"ך שטייט שוין, עמוק מכל, א לשון פון א, דער לב פון א מענטש אזוי טיף, מען זעט אמאל צוואנציג יאר שפעטער כאפט א מענטש אז ער פירט זיך אזוי און ער איז ער איז מגיב אזוי צו זאכן ווייל ס'דערמאנט אים עפעס אפילו נישט געכאפט, אבער אסאך ס'איז זייער טיף א מענטש, א מענטש האט הרגלים, תורה, און ספעציעל די אור פון תורה שבת איז נהפך להיות בני ישראל, ס'איז עוקר טיפע הרגלים, אפילו אזעלכע זאכן וואס דו ווייסט אפילו נישט. א מענטש ווייסט אפילו נישט, אבער וועט א מענטש זאגן אויב איך ווייס נישט פון די הרגלים, וואס איז די גרויסע פראבלעם, פארוואס דארף איך עס עוקר זיין? ווייל יעדע נישט גוטע הרגל וואס א מענטש האט, האקט אים אפ פון עפעס א אנדערע גוטע מתנה וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט פאר אידישע קינדער, און זי לאזט אים נישט משיג זיין יענע אור. פלא והפלא, יעדע מצוה האט אין זיך עפעס אזויפיל שפע, אזויפיל טוב, אבער עס איז דא עפעס וואס לאזט דיר נישט טון יענע מצוה, ספעציפישע מצוה, דו כאפסט אפילו נישט. ס'איז נישט איינ, ס'איז נישט איינגענומען, איך ווייס נישט, דאס, דאס האב איך נישט ליב. ס'איז נישט מיין זאך. דו כאפסט אפילו נישט פארוואס. און ווען ס'עפנט זיך די להיות בני ישראל, עפנט זיך נאך א זאך, און אין די תורה איז דא אלעס. אלע מענטשן זענען דארטן, אלע נשמות, אלע מצוות, אלע פראבלעמען וואס קען מעכב זיין פון יענע מצוה. און ס'עפנט זיך. און רבותי, מענטשן בייטן זיך. די גוטע נייעס איז, ס'ארבעט זיך אריין, ס'איז דא א וועלט, און דער אייבערשטער איז מצליח מיט זיין וועלט, און מענטשן זענען מאכן ריזיגע שינויים און אויב זיי זענען מצליח איז מוז זיין אז ס'איז טאקע געקומען פון די תורה ווייל ס'נישטא נאך נאך א וועג, און ווען מען טוט און לייגט אריין ארבעט אין דעם איז דא א גרויסע גרויסע סייעתא דשמיא, רבי חנניה בן עקשיא אומר.